A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Zorqv yie mbuo mienh muoz-doic oc, yiem camv norm jiu-baang oc, aengx caux mienh muoz-doic yiem camv norm guoqv, maiv gunv yiem haaix norm guoqv fai yiem haaix norm jiu-baang, maiv gunv ndau wuov sienx Ziouv fai maiv sienx Ziouv yaac longx hnyouv duqv caux jiu tong yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai oc? Se sienx gorngv yiem Tin-Hungh nyei en nzie jienv mbuo oc, hnoi jiex hnoi mbuo maaih Tin-Hungh nyei fuqv bun mbuo, ziux goux mbuo maaih Ziouv nyei baengh orn oc, hnoi jiex hnoi. Naaiv se laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Doix jienv naaiv norm ziangh hoc oc, leiz-baaix hmz mbuo nzuonx daaih gapv zunv buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Ndau wuov leiz-baaix hmz mbuo oix longc Lomaa Sou oc. Hoqc hiuv taux naaiv buonv Lomaa Sou, dongh Ziouv Tin-Hungh longc Tin-Hungh nyei douc waac mienh Baulo fiev daaih se weic oix njaaux taux sienx fim nyei gorn-ndoqv, aengx caux mbuo ndau wuov hnangv haaix nor zoux ei jienv mbuo nyei sienx fim oc. Mbuo duqv muangx liuz duqv gan jienv hoqc taux naaiv Lomaa Sou daaih duqv juqv nzunc nyei dorngx aqv oc. Hnamv daaih maaih ndau wuov yietc norm hlaax nyei ziangh hoc aqv oc. Mbuo mienh muoz-doic haiz hnangv nor, ndau wuov mingh donx deix fai, fai mingh betv deix nyei fai, ndau wuov mbuo ndau wuov mv nangc zunc duqv zaaic, fai haiz donx jiex ndaangc fai hnangv nor mbuo haih jiu tong oc. Naaiv ih hnoi mbuo oix panh-pei diqv dien jiex daaih, weic zuqc hnamv daaih se gorngv mbuo mv duqv panh-pei jiex daaih nyei jauv nor, mbuo aengx haih la'kuqv. Weic naaiv ndaangc mbuo aengx borqv jienv hoqc hiuv yiem Ging-Sou nyei waac, mbuo oix gorngv deix ndau wuov jiex daaih panh-pei deix bun mbuo aengx oix yiem ih hnoi borqv jienv mingh. Gorngv taux Lomaa Sou oc, maaih haaix dauh caux jangx duqv nyei fai gorngv Lomaa Sou ndau wuov beiv yietc norm biauv oc? Yie oix hnangv naaiv bun mbuo lomh nzoih caux jienv aengx buih aengx jangx nzunc mangc gaax oc, bun mbuo aengx maaih ndau wuov Lomaa Sou nyei fangx yiem mbuo nyei hnyouv caux mbuo nyei m'nqorngv, mbuo cingx daaih haih hungh hec aengx manc-manc bieqc hnyouv gauh muonc jienv mingh oc. Naaiv se mv nzunc oix mbuo ndau wuov aengx panh-pei oc. Yie oix gorngv liuz se gorngv haaix dauh haih zuotc duqv fai gan jienv mingh yaac duqv nyei oc. Gorngv mbuo jangx weic bun mbuo jangx liuz ndaangc mbuo aengx mangc Ging-Sou aengx hoqc hiuv yietc kang oc. Lomaa Sou beiv yietc norm biauv maaih i nzangh. Da'yietv nzangh gorngv taux sienx fim nyei gorn-ndoqv, yiem da'yietv zaang taux 11 zaang. Da'nyeic nzangh gorngv taux zoux ei sienx fim, yiem 12 zaang mingh taux 16 zaang. Da'yietv nzangh maaih biei qongx, da'nyeic nzangh maaih yietc qongx. Da'yietv nzangh da'yietv qongx gorngv taux maiv cing-nzengc nyei sic, se yiem da'yietv zaang taux da'faam zaang oc. Naaiv se gorngv taux maiv cing-nzengc nyei jauv. Hnangv ndau wuov lungh ndiev mienh dauh dauh se zuiz-mienh. Maiv gunv Yiutai Mienh caux Janx, lungh ndiev yietc zungv se zuiz-mienh qiemx zuqc kuv fienx. Naaiv se yiem da'yietv qongx da'yietv nzangh oc. Liuz da'yietv nzangh da'nyeic qongx, wuov qongx se gorngv taux cing-nzengc nyei qauv. Weic naaiv mbuo zuiz-mienh maiv cing-nzengc. Aengx bieqc da'nyeic qongx se gorngv taux Tin-Hungh mbenc taux cing-nzengc nyei jauv, yiem da'feix zaang mingh taux da'hmz zaang. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih mbenc bun Yesu njiec daaih naaiv baamh gen benx da'nyeic dauh Aa^ndam weic njoux mbuo biaux ndutv zuiz oc. Naaiv se yiem da'yietv nzangh da'nyeic qongx wuov qongx. Liuz aengx da'faam qongx yiem da'yietv nzangh gorngv taux lorz cing-nzengc nyei za'eix fai nzaaux mbuo cing-nzengc oc. Weic naaiv se yiem da'luoqc mingh taux da'betv zaang. bun mbuo hiuv duqv hnangv haaix nor ndau wuov haih benx cing-nzengc nyei mienh, haih caux Tin-Hungh horpc hnyouv oc. Liuz bieqc mingh da'feix qongx, yiem da'yietv nzangc da'feix qongx gorngv taux baengh fim nyei za'eix fai Ziouv gunv nzengc fai Ziouv ginv mbuo mouz laanh mienh caux I^saa^laa^en Mienh weic biux mengh ninh nyei hnamv bun mbuo duqv njoux, bun I^saa^laa^en Mienh sienx kaux Ziouv Yesu weic duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv se yiem da'juov zaang mingh taux 11 zaang oc, benx yiem da'yietv nzangc. Liuz naaiv norm Lomaa Sou fai Lomaa nyei biauv, da'nyeic nzangc maaih yietc qongx domh qongx hlo nyei gorngv taux hnangv naaic mbuo oix zuqc zoux ei sienx fim. Oix zuqc hnangv haaix nor ei jienv mbuo nyei sienx fim fai cing-nzengc nyei jauv fu-sux Tin-Hungh. Naaiv se yiem da'nyeic nzangc, yiem da'nyeic nzangc. Jiex daaih yietc norm hlaax nyei dorngx fai biei taux juqv nzunc nyei dorngx mbuo gorngv daaih, mbuo caux yiem ndau wuov da'yietv nzangc, yiem da'yietv qongx oc. Se yiem da'yietv zaang dongh mbuo duqv gorngv jiex daaih oc, maaih ziex nyungc yiem da'yietv zaang dongh biux mengh Baulo sai-diex ninh hiuv duqv dingc Tin-Hungh ginv ninh. Ninh zoux ndau wuov Yesu Giduc nyei bou, weic zunh Yesu nyei kuv fienx, dorh mienh hiuv duqv Tin-Hungh. Weic naaiv ninh bungx laangc nyei fu-sux Tin-Hungh. Hnangv naaic aengx bieqc taux yiem da'yietv zaang jiex daaih mbuo duqv gorngv taux kuv fienx nyei jauv, duqv gorngv taux lungh ndiev mienh dauh dauh qiemx zuqc kuv fienx, dauh dauh qiemx zuqc Ziouv Yesu, weic zuqc ndau wuov baamh gen lungh ndiev mienh se zuiz-mienh zeiz haic. Weic naaiv cingx daaih qiemx zuqc Ziouv Yesu. Naaiv ih hnoi nyei hoc-dauh, ih hnoi nyei hoc-dauh se oix borqv jienv jiex daaih ndau wuov wuov norm leiz-baaix mbuo gorngv taux nyei oc. Ging-Sou se yiem Lomaa Sou da'yietv zaang da'betv mingh taux 13 yiemc oc. Lomaa Sou da'yietv zaang da'betv mingh taux 13 yiemc. Yiem Lomaa Sou da'yietv zaang da'betv mingh taux 13 yiemc. Se gorngv haaix dauh mienh muoz maaih Ging-Sou nor, mbuo koi Ging-Sou yiem Lomaa Sou da'yietv zaang da'betv mingh taux 13 yiemc oc. Oix bun mbuo mangc taux mbuo sienx Ziouv Yesu nyei mienh muoz fai gorngv taux ndau wuov Giduc mienh oix zuqc hnangv haaix nor yiem, laanh caux laanh hnangv haaix nor yiem, yiem jiu-baang gu'nyuoz fai yiem mbuo sienx Ziouv nyei mienh muoz nyei mbu'ndongx, fai caux ga'hlen mienh fai ga'nyiec nyei mienh oix zuqc hnangv haaix nor yiem. Gorngv mbuo maaih Ging-Sou bun mbuo lomh nzoih koi Lomaa Sou da'yietv zaang da'betv mingh taux 13 wuov yiemc orqc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Da'yietv, Yesu Giduc bun yie weic meih mbuo zuangx mienh laengz zingh yie nyei Tin-Hungh, weic zuqc lungh ndiev mienh haiz gorngv meih mbuo sienx duqv longx. Tin-Hungh, dongh yie buangv hnyouv tengx zoux gong zunh ninh nyei Dorn nyei kuv fienx wuov dauh, haih tengx yie zoux zorng-zengx. Ninh hiuv duqv yie haaix zanc daux gaux, yie tih taux meih mbuo. Yie oix mingh meih mbuo naaic lauh haic aqv, mv baac mingh maiv ziangh. Yie tov Tin-Hungh se gorngv ei ninh nyei za'eix koi jauv, bun yie ih zanc maaih qangx duqv mingh meih mbuo naaic. Yie za'gengh oix buatc meih mbuo weic bun meih mbuo duqv Singx Lingh nyei zingh nyeic, ziouc tengx meih mbuo sienx gauh henv. Yie gorngv nyei se meih mbuo duqv buatc yie nyei sienx fim, yie yaac duqv buatc meih mbuo nyei sienx fim. Laanh ziouc haih tengx laanh sienx gauh henv. Zuangx gorx-youz aac, yie oix meih mbuo hiuv duqv yie jiex ziex nzunc hnyouv oix mingh meih mbuo naaic, mv baac maaih sic zorv jienv mingh maiv ziangh. Yie oix mingh meih mbuo naaic yiem meih mbuo mbu'ndongx dorh mienh sienx Ziouv hnangv yie yiem camv-fingx Janx mbu'ndongx dorh nor. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en, bun Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen siev maengc yiem ziepc nzaangc jaax, weic yie mbuo lungh ndiev mienh dongh benx zuiz-mienh naaiv sienx kaux meih za'gengh duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. O Ziouv aac, tov meih Ziouv Tin-Hungh longc naaiv deix Ging-Sou nyei waac bun mouz laanh mienh yiem naaiv baamh gen lungh ndiev dongh haiz dienx taaih naaiv, bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh ndongc haaix hnamv yie mbuo baamh mienh, lengc jeiv mbuo Iu-Mienh dongh leih go Tin-Hungh, oix mbuo nzuonx daaih lorz yaac sienx kaux mbuo nyei Ziouv Yesu, weic zuqc Ziouv Yesu ganh nduqc dauh hnangv haih tengx mbuo leih ndutv zuiz, haih bun mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. O Ziouv aac, tov meih korv-lienh longc naaiv yiemc Ging-Sou njaaux yie mbuo, bun yie mbuo haih mengh baeqc taux meih nyei zien leiz, bun yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, ndaangc Ziouv Yesu oix daaih nyei ziangh hoc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih oc. Yie mbuo laengz zingh tov Singx Lingh tengx yaac dorh yie mbuo haih mengh baeqc, haih ei jienv zoux, haih ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Yie mbuo laengz zingh daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Ging-Sou nyei waac za'gengh maaih qaqv yaac maaih hatc maaz. Ging-Sou nyei waac za'gengh longx haic bun taux meih caux yie, bun taux mouz laanh mienh dongh koi hnyouv zipv yaac zimh lorz Tin-Hungh, koi hnyouv muangx yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac. Weic naaiv, naaiv yiemc Ging-Sou ih hnoi naaiv mbuo oix gorngv nyei se gorngv taux Giduc mienh oix zuqc hnangv haaix nor yiem oc. Giduc mienh fai sienx Ziouv nyei mienh muoz mbuo oix zuqc hnangv haaix nor yiem. Baulo sai-diex ninh gorngv taux, ninh gorngv, Da'yietv, Yesu Giduc bun yie weic meih mbuo zuangx mienh laengz zingh yie nyei Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo oix zuqc hoqc hiuv laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh weic ganh dauh nyei ziangh maengc. Baulo sai-diex ninh gorngv da'yietv ninh haiz laengz zingh Tin-Hungh. Ninh laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc ndau wuov sienx Ziouv Yesu nyei mienh muoz yiem Lomaa Zingh wuov norm jiu-baang, ninh mbuo nyei ziangh maengc, ninh mbuo nyei sienx fim zoux bun ninh haiz hnangv haaix nor oix laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh dongh ndau wuov sienx Yesu nyei mienh, maiv gunv benx Yiutai fai benx Janx, dongh goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh yiem Lomaa Zingh wuov norm jiu-baang. Ninh haiz laengz zingh Tin-Hungh weic Tin-Hungh bun ninh mbuo duqv longx. Laengz zingh Tin-Hungh weic buatc ninh mbuo nyei sienx fim hnangv nor, sienx duqv longx, maaih sienx fim henv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se benx yietc nyungc hnyouv dongh mbuo horpc zuqc maaih, se maaih hnyouv oix laengz zingh Tin-Hungh weic sienx Yesu nyei mienh. Maiv gunv ndau wuov haaix norm jiu-baang, maiv gunv haaix norm guoqv nyei sienx Yesu nyei mienh, se gorngv mbuo haiz fienx, mbuo hiuv duqv gorngv wuov norm jiu-baang ndau wuov sienx Ziouv nyei mienh ninh mbuo jorm hnyouv sienx kaux Tin-Hungh, ninh mbuo duqv longx, Tin-Hungh ceix fuqv ninh mbuo nyei nza'hmien buonc, ceix fuqv ninh mbuo jiu-baang, ceix fuqv ninh mbuo nyei maengc. Mbuo haiz liuz, mbuo oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh caux jienv a'hneiv weic zuqc Tin-Hungh ceix fuqv ninh mbuo nyei ziangh maengc. Naaiv se longc jienv haic bun taux meih caux yie oc. Weic zuqc nziex nzunc mbuo maiv haih laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh ceix fuqv ganh dauh. Se gorngv mbuo hnamv taux mbuo ganh, mbuo hnamv taux mbuo ganh camv jiex ndaangc, mbuo maiv haih buatc Tin-Hungh nyei fuqv yiem ganh dauh nyei maengc. Se gorngv mbuo kungx hnamv taux mbuo ganh, mbuo maiv haih laengz zingh Tin-Hungh weic ganh dauh nyei ziangh maengc. Mbuo maiv haih laengz zingh Tin-Hungh weic ganh dauh duqv Tin-Hungh nyei fuqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo haih laengz zingh Tin-Hungh nyei fai? Dongh buatc Tin-Hungh ceix fuqv naaiv dauh gorx-youz, ceix fuqv naaiv norm jiu-baang, ninh mbuo Tin-Hungh bun ninh mbuo maaih dongh ninh mbuo qiemx longc, maaih ndau wuov longc weic fu-sux Tin-Hungh fai? Ninh mbuo ndau wuov maaih Tin-Hungh nyei fuqv camv faaux. Ninh mbuo sienx longx faaux, ninh mbuo henv faaux, mbuo haiz caux jienv a'hneiv, caux jienv njien-youh, caux jienv laengz zingh Tin-Hungh fai? Fai mbuo nyei hnyouv haiz hnyouv im bun Tin-Hungh weic zuqc haiz mbuo mv duqv Tin-Hungh nyei fuqv, buatc mienh duqv Tin-Hungh ceix fuqv, buatc mienh duqv Tin-Hungh ceix fuqv, liuz mbuo haiz hnyouv mun guaix Tin-Hungh fai? Se gorngv mbuo maaih naaiv nyungc hnyouv bun cing, maiv zeiz Tin-Hungh nyei hnyouv. Naaiv se Saadaan nyei hnyouv, se mienv nyei hnyouv. Se gorngv Tin-Hungh nyei hnyouv, Singx Lingh nyei gong nyei biouv se njien-youh orn-lorqc, buatc ndau wuov sienx Ziouv nyei mienh duqv Tin-Hungh ceix fuqv, buatc ndau wuov sienx Ziouv nyei mienh jorm hnyouv faaux, buatc mienh Tin-Hungh korv-lienh ceix fuqv ninh mbuo, naaiv horpc zuqc benx naaiv nyungc hnyouv dongh Singx Lingh nyei hnyouv. Weic naaiv Baulo sai-diex ninh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh weic zuqc naaiv Lomaa nyei mienh muoz sienx Ziouv Yesu daaih. Maiv gunv ninh mv duqv mingh taux wuov norm jiu-baang, mv baac ninh haiz fienx, hiuv duqv gorngv wuov deix mienh muoz, sienx Ziouv nyei mienh muoz, ninh mbuo jorm hnyouv taux Tin-Hungh nyei jauv, ninh mbuo sienx longx haic. Weic naaiv ninh a'hneiv caux jienv njien-youh orn-lorqc ceng Ziouv Tin-Hungh. Fih hnangv nyei, ih jaax hnoi mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo fih hnangv oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Se gorngv mbuo haiz fienx haaix norm jiu-baang, haaix norm guoqv mienh muoz jorm hnyouv sienx Tin-Hungh, mbuo horpc zuqc caux jienv a'hneiv njien-youh ceng Ziouv Tin-Hungh. Aengx lengc jeiv nyei, se gorngv mbuo jiu-baang mienh muoz gu'nyuoz, mbuo buatc haaix dauh dongh hnamv Tin-Hungh, Tin-Hungh ceix fuqv ninh mbuo, Tin-Hungh korv-lienh ninh mbuo nyei ziangh maengc, mbuo yiem jienv nyei mienh muoz jiu-baang gu'nyuoz, mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh caux jienv ninh a'hneiv. Zeiz nyei fai? Fai mbuo haiz hnyouv mun, haiz hnyouv im, haiz guaix Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh mv ceix fuqv mbuo, mv baac Tin-Hungh ceix fuqv ganh dauh? Se gorngv mbuo maaih naaiv nyungc hnyouv ih hnoi, tov Tin-Hungh tiuv meih nyei hnyouv oc. Weic zuqc mbuo hiuv gorngv naaic mv zeiz Tin-Hungh nyei hnyouv. Giduc nyei mienh oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic ganh dauh nyei sienx fim, weic ganh dauh duqv longx. Naaiv se benx da'yietv longc jienv yiem mbuo nyei ziangh maengc caux yiem jiu-baang gu'nyuoz. Da'nyeic, yiem da'9 yiemc Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh dongh yie buangv hnyouv tengx zoux gong zunh ninh nyei Dorn nyei kuv fienx wuov dauh, tengx yie zoux zorng-zengx. Ninh hiuv duqv yie haaix zanc daux gaux yie tih taux meih mbuo. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Baulo sai-diex ninh gorngv, ninh haaix zanc yaac jangx taux sienx Ziouv nyei ndo wuov Giduc mienh yiem Lomaa Zingh. Ninh hnangv haaix nor jangx taux gorx-youz, ninh zanc-zanc daux gaux weic. Weic naaiv mbuo sienx Yesu nyei mienh muoz da'nyeic daaih, mbuo oix zuqc laanh jangx taux laanh, jangx taux ganh dauh. Mbuo hnangv haaix nor jangx taux? Yiem daux gaux nyei ziangh hoc mbuo daux gaux weic sienx Ziouv nyei mienh muoz. Baulo sai-diex ninh gorngv Tin-Hungh zoux zorng-zengx duqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, maiv maaih haaix dauh haih laengz waac fai haih zorqv Tin-Hungh daaih zoux zorng-zengx. Se gorngv mbuo dauh za'gengh maiv duqv hnangv naaic jangx taux mienh muoz, mbuo maiv haih laengz hnangv naaic gorngv. Baulo sai-diex ninh za'gengh maaih nyei hnyouv, ninh za'gengh gorngv bun ndo wuov Lomaa Zingh nyei sienx Yesu nyei mienh muoz zipv liuz naaiv zeiv fienx za'gengh haiz jorm hnyouv hiuv duqv gorngv maaih Baulo sai-diex ninh za'gengh jorm hnyouv daux gaux weic ninh mbuo. Weic naaiv cingx daaih bun sienx Yesu nyei mienh yiem jiu-baang haih jorm hnyouv faaux, haih sienx henv jienv faaux weic zuqc maaih mienh tengx jienv ninh mbuo daux gaux. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo oix zuqc laanh jangx taux laanh yiem daux gaux nyei ziangh hoc, jangx taux mbuo sienx Yesu nyei mienh muoz. Maiv gunv dongh mbuo hiuv duqv ndo wuov caux mbuo juangc jiu-baang nyei mienh, fai dongh yiem ganh norm jiu-baang, dongh mbuo juangc sienx Yesu nyei mienh muoz, dongh mbuo hiuv duqv nyei wuov, daux gaux nyei ziangh hoc mbuo horpc zuqc jangx taux ninh mbuo. Yiem daux gaux nyei ziangh hoc horpc zuqc jangx taux ninh mbuo. Weic naaiv daux gaux nyei qaqv za'gengh henv haic bun taux sienx Yesu nyei mienh. Weic naaiv haaix zanc daux gaux mbuo horpc zuqc jangx taux ndo wuov yietc zungv jiu-baang mienh muoz. Oix zuqc laanh daux gaux weic laanh. Naaiv se benx mbuo nyei qaqv. Maiv gunv mbuo maiv duqv caux jienv yiem, maiv duqv juangc jienv deic-bung, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv maaih mbuo Iu-Mienh mienh muoz dongh sienx Ziouv buangh zuqc seix hnyouv nyei sic fai buangh zuqc ging-borqc nyei jauv, mbuo haih jangx taux ninh mbuo, lomh nzoih daux gaux weic ninh mbuo duqv. Se gorngv gorngv taux naaiv deix jauv se maaih zorng-zengx nyei waac camv haic, weic zuqc ziangh hoc mbuo maiv haih gorngv duqv nzengc zorng-zengx. Yie sienx gorngv mbuo mienh muoz maaih ziex dauh ndo wuov maaih qangx duqv seix taux Tin-Hungh nyei qaqv yiem daux gaux nyei jauv. Weic naaiv mbuo hiuv gorngv daux gaux se maaih qaqv maaih hatc maaz. Baulo sai-diex ninh maiv gunv ninh maiv duqv mingh taux Lomaa Zingh, mv baac ninh nyei hnyouv yiem wuov Lomaa Zingh jiu-baang. Ninh nyei hnyouv yiem caux sienx Yesu nyei mienh yiem Lomaa Zingh nyei jiu-baang. Hnamv nyei mienh muoz-doic, maiv gunv mbuo mingh maiv taux jiu-baang mienh muoz nyei laangz nyei mungv nyei jiu-baang, mv baac mbuo nyei hnyouv haih mingh duqv taux ninh mbuo. Mbuo nyei hnyouv haih mingh taux wuov, haih caux jienv ninh mbuo ceng Ziouv, haih caux jienv ninh mbuo daux gaux, haih caux jienv ninh mbuo zaangc Tin-Hungh, weic zuqc mbuo nyei hnyouv mbuo hnamv taux nyei haih mingh caux ninh mbuo. Weic naaiv maiv maaih haaix nyungc haih laanh mbuo daux gaux nyei jauv. Maiv gunv guoqv janx-baeng haih laanh, mv baac maiv maaih haaix dauh haih laanh mbuo daux gaux nyei waac. Tin-Hungh oix longc mbuo daux gaux nyei jauv laanh daux gaux weic laanh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se za'gengh longc jienv haic. Daux gaux nyei jauv mv zeiz benx biux mengh nyei bun mienh duqv hiuv. Ih jaax hnoi mbuo maaih Facebook, ih jaax hnoi mbuo maaih ndo wuov internet, mv baac daux gaux nyei jauv mv zeiz hnangv Facebook. Daux gaux nyei jauv se mbuo caux Tin-Hungh. Tin-Hungh zoux zorng-zengx duqv gorngv, yie ziepc zuoqv ndongc haaix weic naaiv laanh mienh, wuov laanh mienh daux gaux weic ninh. Maiv gunv mienh maiv hiuv duqv gorngv meih daux gaux fai maiv daux gaux, maiv gunv mienh maiv hiuv duqv gorngv meih zoux haaix nyungc, mv baac se gorngv mbuo nyei nza'hmien buonc Tin-Hungh haih zoux zorng-zengx duqv gorngv mbuo za'gengh jorm hnyouv nyei weic laanh daux gaux. Naaiv gauh longc jienv dongh mbuo cuotv bun Facebook gorngv, yie jangx taux meih, yie jangx taux wuov dauh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, Baulo sai-diex Ninh gorngv Tin-Hungh zoux zorng-zengx duqv gorngv ninh za'gengh jorm hnyouv nyei weic ndau wuov sienx Ziouv nyei mienh yiem Lomaa Zingh jiu-baang daux gaux weic ninh mbuo. Naaiv se horpc zuqc benx mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic sienx Yesu nyei mienh. Mbuo horpc zuqc ndau wuov jangx taux ninh mbuo maaih buonc daux gaux weic. Weic naaiv laanh daux gaux weic laanh se longc jienv haic. Da'faam norm dorngx, yiem ndau wuov da'10 yiemc jiez gorn aengx borqv jienv mingh taux 13 yiemc. Yiem 11 gorngv, Yie za'gengh oix buatc meih mbuo weic bun meih mbuo hiuv duqv Singx Lingh nyei zingh nyeic ziouc tengx meih mbuo sienx gauh henv. Yie gorngv nyei se meih mbuo duqv buatc yie nyei sienx fim. Yie yaac duqv buatc meih mbuo nyei sienx fim. Laanh ziouc haih tengx laanh sienx gauh henv. Zuangx gorx-youz aac, yie oix meih mbuo hiuv duqv yie jiex ziex nzunc hnyouv oix mingh meih mbuo naaic. Mv baac maaih sic zorqv jienv mingh maiv ziangh. Yie oix mingh meih mbuo naaic yiem meih mbuo mbu'ndongx dorh mienh sienx Ziouv hnangv yie yiem camv-fingx Janx mbu'ndongx dorh nor. Naaiv se Baulo sai-diex maaih nyei hnyouv oix bun laanh ceix laanh yiem sienx fim nyei jauv. Mbuo buatc Baulo sai-diex ninh maaih nyei hnyouv ninh se hiuv duqv gorngv ninh oix cengx Lomaa Zingh nyei sienx Yesu mienh henv faaux yiem sienx fim nyei jauv. Liuz maiv daan ninh mingh tengx wuov deix hnangv, wuov deix yaac haih tengx ninh, orn ninh, ceix ninh nyei sienx fim. Se gorngv ninh duqv mingh taux wuov mingh buatc ninh mbuo, ninh mbuo nyei sienx fim yaac za'gengh orn ninh nyei hnyouv. Maiv gunv ninh mingh njaaux dorh ninh mbuo hiuv duqv dingc taux kuv fienx, hiuv duqv dingc taux Yesu sieqv maengc weic ninh mbuo, mv baac ninh mbuo sienx Yesu nyei mienh nyei sienx fim yaac haih tengx ninh jorm hnyouv faaux. O hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se zien leiz za'gengh zien haic, laanh ceix laanh nyei jauv yiem sienx fim nyei jauv. Laengz zingh Tin-Hungh, yie ganh nyei nza'hmien buonc. Yie jangx zuqc oc, yie mingh ndau wuov Janx-Zei Guoqv, yie mingh nyei ziangh hoc yie mbuo mingh njaaux Ging-Sou. Zien nyei mbuo dorh Ging-Sou mingh njaaux mienh, tengx mienh bieqc hnyouv taux Ging-Sou nyei waac. Mv baac yie mbuo zipv daaih nyei se Tin-Hungh yaac ceix yie mbuo camv haic yiem sienx Ziouv nyei gorx-youz yiem Janx-Zei Guoqv, weic zuqc ninh mbuo nyei sienx fim dengv jienv yie nyei hnyouv, bun yie haih jorm hnyouv faaux. Yie mbuo njaaux Ging-Sou nyei waac, mv baac ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo nyei sienx fim yaac haih ceix yie mbuo ganh nyei sienx fim, ceix yie ganh nyei sienx fim hlo faaux, souv wuonv faaux, ndau wuov yiem ging-borqc nyei ziangh hoc fai yiem aqc nyei ziangh hoc. Weic zuqc buatc ninh mbuo gorx-youz mienh muoz-doic jorm hnyouv sienx Ziouv Tin-Hungh, zuqv zuqc ging-borqc siouc kouv ndongc haaix, ninh mbuo maiv guangc sienx fim nyei jauv. Naaiv se ceix yie ganh nyei ziangh maengc hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv. Hnangv Baulo sai-diex ninh gorngv, maiv gunv ninh oix mingh tengx wuov deix Lomaa Zingh nyei sienx Yesu haih henv faaux yiem sienx fim, mv baac daaux nzuonx ninh yaac duqv wuov deix nyei sienx fim nyei maengc ceix ninh. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo sienx Yesu nyei mienh muoz, laanh oix ceix laanh, naaiv se longx haic nyei za'eix. Oix buangh doic laanh ceix laanh, weic zuqc mbuo buangh doic nyei ziangh hoc mbuo duqv orn hnyouv, mbuo duqv ceix yiem sienx fim nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo oix laanh ceix laanh hnangv Ging-Sou nyei fai? Weic naaiv laengz zingh Tin-Hungh, mbuo mouz laanh mienh maiv gunv hlo faix benx fin-saeng fai mv zeiz fin-saeng, mbuo dauh dauh Tin-Hungh haih longc mbuo duqv, haih longc mbuo laanh ceix laanh nyei jauv. Weic naaiv mbuo Giduc mienh sienx Ziouv nyei ziangh maengc, Tin-Hungh bun meih caux yie, bun mbuo laanh ceix laanh, bun mbuo haih ndau wuov dor-ziec Tin-Hungh yiem mbuo nyei sienx fim. Weic naaiv tov Tin-Hungh ceix fuqv yaac orn mbuo nyei hnyouv caux mbuo dongh yiem, bun mbuo haih maaih hnyouv laengz zingh Tin-Hungh, bun mbuo haih jangx taux laanh yiem daux gaux nyei ziangh hoc, buangh doic gapv zunv jiu tong doic, laanh ceix laanh nyei sienx fim, ei jienv Tin-Hungh a'hneiv yiem mbuo nyei ziangh maengc. Maiv gunv mbuo mingh taux haaix buangh haaix dauh, tov Ziouv Tin-Hungh tengx bun mbuo nyei ziangh maengc haih laanh ceix laanh, haih tengx ganh dauh jorm hnyouv faaux, mv dungx bun mbuo nyei ziangh maengc bun ganh dauh ndiqv zuqc ndorpc. Weic zuqc laanh ceix laanh nyei jauv naaiv se longc jienv haic. Laanh ceix laanh nyei yiem sienx fim nyei jauv za'gengh longc jienv. Weic naaiv Baulo sai-diex nyei hnyouv, ninh dingc hnyouv nzie jienv hnyouv oix mingh Lomaa Zingh camv nzunc nyei, mv baac mingh maiv gaengh ziangh. Mv baac ninh nyei hnyouv zanc-zanc caux ninh mbuo yiem. Ninh nyei hnyouv zanc-zanc guaax hnyouv taux sienx Ziouv nyei mienh yiem Lomaa Zingh. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih longc ninh fiev naaiv buonv Lomaa Sou, fiev taux zien sienx fim, weic zuqc ninh oix bun sienx Yesu nyei mienh yiem Lomaa jiu-baang hiuv duqv sienx fim nyei gorn-ndoqv, hiuv duqv sienx fim nyei gorn-ndoqv liuz, ninh mbuo oix zuqc hnangv haaix nor ei jienv Ging-Sou nyei waac. Fih hnangv nyei, hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv Tin-Hungh nyei za'eix koi jauv, mbuo haih buangh doic. Mv baac se gorngv Tin-Hungh nyei ziangh hoc maiv gaengh taux, maiv gaengh duqv buangh doic, maiv gunv mbuo Iu-Mienh yiem haaix norm deic-bung, haaix norm guoqv, mv baac mbuo haih maaih hnyouv laengz zingh Tin-Hungh weic mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang duqv. Mbuo haih laengz zingh Tin-Hungh haih jangx taux laanh nyei ziangh maengc yiem daux gaux nyei ziangh hoc. Mbuo aengx haih laanh ceix laanh nyei sienx fim yiem mbuo sienx nyei, laanh orn laanh nyei hnyouv yiem mbuo nyei nza'hmien buonc nyei gong, jorm hnyouv nyei zoux, jorm hnyouv nyei fu-sux Tin-Hungh, jorm hnyouv nyei gan longx Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo zoux nyei yietc zungv ziouc biux mengh bun mienh duqv buatc, yaac haih orn mienh nyei hnyouv, haih ceix ganh dauh nyei sienx fim. Mbuo haih zuqc buatc mbuo lomh nzoih jorm hnyouv, lomh nzoih juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, juangc jienv ndau wuov hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv. Naaiv se benx yietc norm fangx dongh haih ceix laanh nyei ziangh maengc. Weic naaiv tov Tin-Hungh ceix fuqv meih, ndau wuov maiv gunv meih yiem haaix norm jiu-baang, maiv gunv meih yiem haaix norm guoqv deic-bung, mbuo haih ceix laanh nyei ziangh maengc duqv nyei orqc. Mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh nyei waac. Laengz zingh naaiv yiemc Ging-Sou bun yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic ganh dauh nyei ziangh maengc. Yie mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh oix zuqc jangx taux ganh dauh yiem daux gaux nyei ziangh hoc, oix zuqc daux gaux weic ganh dauh. Yaac oix zuqc hiuv duqv gorngv yie mbuo laanh oix zuqc ceix laanh nyei sienx fim. Yie mbuo laengz zingh meih oc. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv orqc. Mbuo nyei ziangh hoc se nzengc mbuo naaiv. Mv baac se gorngv maaih haaix nyungc oix jiu tong, haih tongx fienx daaih yiem mbuo Iu-Mienh dienx taaih orqc. Tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh mbuo yietc zungv, bun mbuo sienx fim henv faaux yaac hlo faaux yiem sienx fim, laanh ceix laanh taux Ziouv Yesu aengx daaih nyei ziangh hoc orqc. Yesu dorh benx baamh mienh, zuiz-mienh duqv njoux weic sienx kaux Giduc. Goiv hnyouv buangh zuiz zipv Ziouv, goiv hnyouv buangh zuiz zipv Ziouv, kuv fienx se Ziouv njoux mbuo zuiz-mienh. Se gorngv meih longc zuiz nyiemv yaac longc hnyouv sienx Yesu daaih mingh, da'faam hnoi ninh nangh daaih, da'faam hnoi ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux, duqv yietc liuz maengc. Goiv hnyouv, goiv hnyouv buangh zuiz, goiv hnyouv, goiv hnyouv zipv Ziouv, haaix dauh hnyouv Ziouv, wuov dauh duqv njoux. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, duqv caux Tin-Hungh yaac duqv siang-maengc. Ziouv aac, Ziouv aac, yie tov, yie se zuiz-mienh, tov Ziouv buangh zuiz. Sienx Ziouv maiv zuqc dingc zuiz, sienx Ziouv maiv zuqc dingc zuiz, duqv maiv baengh orn caux Ziouv horpc hnyouv. Yie zungv maaih nyei kuv fienx, kuv fienx nyei qaqv Ziouv sienx ninh nyei mienh. Tin-Hungh ceix en bun mbuo, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, bun Ziouv Yesu dorh benx baamh mienh. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.